Perdóname por estar viva, tengo el hábito de decirlo. Siempre he estado quejándome en voz baja, una existencia sin sentido. Todos en mi pueblo tienen un cabello de color hermosamente verde. Soy marginado con mi cabello blanco que nadie más tiene. En lo profundo del bosque se encuentra un viejo árbol. Siempre voy camino allí sola, y siempre yo le rezo a Dios. Viviendo sola acá estoy, es muy triste también, lo sé. Solo quiero a alguien, por favor, para que sea mi amigo. Conocí en el viejo árbol, comenzó cuando la salvé mientras se encontraba inconsciente, dormitando estaba en el piso. Y entre unos pocos años nos volvimos muy cercanas, pero esa chica y yo somos muy diferentes en verdad. Ella tiene el cabello verde, más hermoso en todo el pueblo. Ella era amada por todos, con su voz y su bella sonrisa. ¿Por qué eres tan amable conmigo? ¿Y por qué eres mi amiga? Solo tienes lástima de mí, porque yo soy inferior a ti. Gentilmente me abrazaste y me dijiste, yo lloraba, lloraba en tus brazos. Eres la persona más buena que conocí, lloré en sus brazos. Incluso si toda la gente y todo el mundo te ríe y me desprecia, a mí tengo una persona que me necesita verde. Eso es todo lo que necesito para ser feliz. Y comenzamos a vivir en la ciudad, aunque todo parece desconocido. Estamos bien porque estamos juntas, nos convertiremos en sirvientas. En un local comercial, es un trabajo que elegimos para vivir juntas las dos. Un día hombre de cabello azul vino hacia la mansión. Su encuentro en este pueblo torció toda la historia. Un príncipe de todo el mar se enamoró locamente de ella y rechazó el matrimonio de la reina amarilla. La tierra fue envuelta en una guerra y la reina amarilla dio la orden: busca a cada mujer de cabello verde y matala. Tengo el hábito de decirlo, siempre he estado quejándome en voz baja, una existencia sin sentido. Comencé a vivir en una capilla, cerca de un pequeño puerto. Oí el rumor de la princesa que murió en la revolución.
la conocí cerca de una pequeña y linda capilla. Se encontraba inconsciente, dormitando en el piso. Y entre unos pocos años nos volvimos muy cercanas. Pero esa chica y yo somos muy diferentes en verdad. Tengo que disculparme contigo, en verdad es muy necesario. No puedo tomar tu desgracia y tu gran desavenganza. Esa fue la chica que yo era antes, es muy solitaria chica. Viviendo sola estoy acá, es muy triste en verdad. Esa chica que no podía hacer nada, mejoró un poco en su cocina. Y el roche que hizo para el almuerzo estaba en verdad bien cocinado. En ese momento en alguien muerto y una ilusión muy extraña, me preguntó en verdad quién era aquel chico en alguien muerto.